Hamdan syukranillah salatan wa salaman ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال أيضا فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama-tama yang kami hormati sahibul bait Bapak Junaidi, Bapak Suryadi beserta keluarga besar yang kami hormati, tuan-tuan guru, Ustaz Sulaiman, insyaallah nanti akan hadir, Kiai Nisar Salim, Pak Ustaz Abdul Somad, insyaallah nanti akan hadir, para tokoh masyarakat, para alim ulama, para bapak-bapak jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Di malam yang penuh keberkahan ini kita dapat berkumpul bersilaturahmi guna untuk mendoakan haul yang kedua tahun almarhum Bapak Muhammad Nur bin Bapak Haji Mat Amin. Mudah-mudahan beliau di alam kuburnya selalu mendapatkan cucuran rahmat dari Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Keluarga yang ditinggalkan semoga selalu diberikan ketabahan, kesabaran, kekuatan iman oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita pun yang membantu doa apa hajatnya kita dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga Allah curahkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in dan mudah-mudahan sampailah kepada kita sekalian umatnya. InsyaAllah selalu menjalankan sunnah-sunnahnya. Kita berharap kelak di yaumil akhir nanti mendapatkan syafaat dari baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan berkahnya kita bersalawat kepada junjungan kita baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dinasibkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk datang berziarah Baitullah, makamnya baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dalam ibadah haji maupun ibadah umrah. Dan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala apabila kita diwafatkan, wafat kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidak panjang kalam, marilah kita buka acara kita ini. Semoga acara kita ini selalu diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Kita pun yang datang ke tempat ini, langkah kita dicatat sebagai amal soleh oleh Allah Subhanahu wa taala. Duduknya kita di tempat ini mendapatkan pahala yang berlipat ganda oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila ada nanti disampaikan mutiara-mutiara ilmu, dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari dan dapat meningkatkan keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita pun yang membantu doa atas haulnya almarhum Bapak Muhammad Nur bin Bapak Mat Amin serta keluarga besar almarhum. Kita pun
dan bantulah semoga apa hajat niat kita dikabul Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi wa ala kulli niyyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. Hadirin jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelumnya kita berzikir, berbaca Yasin dan tahmid tahlil, kita mendengarkan dulu sambutan Shahibul Bait yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Suryadi SIP. Padanya dipersilakan dengan penuh hormat. Suryadi, sambutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita bisa diberikan nikmat sehat, nikmat panjang umur, nikmat keberkahan, sehingga kita bisa bersilaturahmi dalam acara haul kakak kami Muhammad Nurdin Haji Mat Amin, serta selamatan rumah ponakan kami Irma Nur Komalasari, dan juga keberangkatan ibu mertua kami tadi umroh, Ibu Ai Banasia. Salawat serta salam marilah kita panjatkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat. Yang pertama, kami ucapkan terima kasih kepada para jamaah lingkungan Celodong, dan saya ucapkan terima kasih kepada seluruh Majelis Taklim yang dipimpin oleh Bapak Kiai Haji Nisar Salim. Yang terhormat Al-Mukarram Kiai Haji Nisar Salim. Yang terhormat Bapak Ajab Azhari. Terhormat Al-Ustaz Pak Sulaiman. Yang terhormat Bapak Ustadz Abdul Somad, dan yang saya hormati Ketua RT 3 Sutiadi beserta warganya, dan juga saya yang hormati Bapak Abdul Salim serta jemaah yang tidak saya sebutkan satu persatu, dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya sebagai perwakilan dari keluarga besar Muhammad Amin, serta abang kami Junaidi Abdullah dan abang kami Ahmad Narawi yang tinggal di wilayah ini. Dan saya mengucapkan terima kasih atas kehadiran dan doa-doanya untuk keluarga kami. Semoga apa yang diberikan, semoga apa yang akan dilaksanakan acara haul abang kami, mohon keridhaan dan ikhlasan untuk membacakan, semoga beliau diterima Allah Subhanahu wa taala
dilampahkan kuburnya dan dimaafkan segala dosanya. Mungkin hanya itu sambutan kami. Apabila ada salah kata atau bahasa kami yang kurang berkenan di hati para jamaah, saya mohon dibuka pintu maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dan terima kasih atas sambutan Shahibul Bait yang disampaikan oleh Bapak Supriyadi SIP. Mudah-mudahan kita dapat memakluminya. Dan untuk selanjutnya, marilah kita ikuti bersama bacaan hadiah ahli kubur serta surah Yasin yang akan dipimpin oleh Ustaz Sulaiman. Kepadanya dipersilakan dengan penuh hormat. Shallu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah amma ba'du. Hadirin jamaah rahimakumullah, maksud dan tujuan sudah jelas. Mari sama-sama kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan istighfar dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Niat dan hajat baik kita mudah-mudahan dikabul dan dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi min jami'il ma'asi wal dhunub. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Billahi ala hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa atba'ihi syukulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ثم إلى روح أربعة الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر الصديق وسيدنا عمر وسيدنا عثمان وسيدنا علي رضي الله عنهم أجمعين والسائر الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والشهداء والصالحين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى رحم الله ربني الشيخ محمد بن بدر الجلال بن الشام ورسوله العظيم. وإلى رحم الله جل محمد سمان يا سمان يا سمان يا سمان يا محلي شهد الكرم ونفعنا ببركاته من شؤون الله نوم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. دهاجتنا ثم إلى رحيم خصوصا أهل القبور. نويت أن أقرأ القرآن لسوي بخصوصا المرحوم بابا محمد نور بن حكيم الأمين سيقول الله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. دهاجتنا ثم إلى رحم سمح القبور وبقاسا بالقديم ويسمع القبور بالهجر من وإلى رئيس أهل القبور بمن أهبين بك سمع القبور بهجاء من
Sanin wali sahil kubur Bapak Budianto bin Haji Matanin wali sahil kubur Ibu Nani binti Dewa wali sahil kubur Ibu Radisam binti Sankarsa Wailar Husain ahli kubur Ibu Ana binti Mukhtar wali sahil kubur Ibu Iyas Fitaning si Ibu Wis Nanang si binti Ibrahim Suhadya Sayyulillahi lahum al-Fatihah A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Malik إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ذهبتنا ثم إلى سماء القبور قطن بلسان بلسان القبور سفيا بنت سبنا ويسان القبور مؤمن بن أبو ويسان القبور إماس بن فلان وليسان القبور سلطان بن Tanhis hadis Hiro Walisan kubur Manisek binti Muhammad Zain Walisan kubur dari Sita binti Sakum Walisan kubur Noh binti Atin Walisan kubur Bin Rasnawati binti Darasiyah Sayyidullah Darasita Sayyulillahi lahum al-Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Dahabituna thumma ila rabbina hadid dunya. Kita bacakan surat-surat Al-Fatihah yang menunaikan ibadah umroh. Mudah-mudahan diberikan kesehatan oleh Subhanahu wa taala bisa mengerjakan yang rukun, yang sunnah maupun yang wajib. Mudah-mudahan juga yang tasyakur bin nikmah yaitu rumah baru. Mudah-mudahan syukuran, mudah-mudahan rumahnya dijadikan taman surganya Allah, yaitu baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Mudah-mudahan hajat niat baiknya dikabul Allah Subhanahu wa taala bil qabul wa tamamin min kulli sunnah ma'mul wa ila hadratin nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذا هاجتنا ثم إلى رأي سنة الكبر آبنا وأبائنا وأمنا وأمهاتنا وجدتنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأستاذنا ولكررتنا ولأصدقائنا ولمن حق علينا ولذرنا ولجميع أهل القبور والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة بشفاعة الرسول صلى الله عليه وسلم والمشرق والمغرب بشهود الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين
على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تهتدوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربك فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يعطيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق يعلمون آية لهم الليل نسلك منه النهار فإذا هم مظلمون
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعلمون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويهلك القوم على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع مشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون
فلا يهزمك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله الرحمن الرحيم قل رب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وأنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما علي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل
أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم نويت تقربا إلى الله أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله الموجود لا إله إلا الله المعبود لا إله إلا الله bagi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah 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 la illallah la ilaha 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم وبحمده اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين وصحبه وبارك وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نعيش إن شاء الله تعالى من الآمنين برحمة الله وكرامه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والحمد لله رب العالمين يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رسول الله سلام عليك في عشان الدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dan terima kasih atas dipimpinnya pembacaan hadiah kubur, lanjutkan dengan bacaan Yasin zikir Rahman Tahmid. Mudah-mudahan apa yang kita baca diterima oleh Allah Subhanahu wa taala
bacaan-bacaan kita semoga menjadi penghibur di alam kubur almarhum Bapak Muhammad Nur bin Bapak Ahmad Amin dan ahli kubur kita semua yang kuburnya selalu mendapatkan cucur rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk selanjutnya marilah kita ikuti bersama pembacaan zikir maulidnya Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dipimpin oleh Bapak Rudi dan Bapak Adi. Kepadanya dipersilakan dengan penuh hormat. Sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-halini wa libini kulini adim sallallahu ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ajwajihi wa dhurriyyatihi wa nabaiti wa abaihi thumma ila ruhi khususan Syekh Abdul Rahman Al-Hidai, khususan Bapak Muhammad Nuruddin Bapak Haji Mat Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ballighul wasilah. Ya Rabbi khussahu bil fadl. Ya salli ala Muhammad. Ya alaihi wa sallim. Ya Rabbi warda anis sahabah. Ya Rabbi warda anis sulalah. Ala Muhammad. Ya Rabbi alaihi wa sallim. Ya Rabbi warda anil masyayikh. Ya Rabbi farham walidina. Salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Ya Rabbi warhamna jami'a. Ya Rabbi kulla muslim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi waghfir li kulli mudhnib. Ya Rabbi la tadha' rajana. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ala Muhammad wa sallim. Ya Rabbi ya sami' du'ana. Ya Rabbi ballighna nazuruk. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.
واذكر بالمشفع يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد صل على اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله البعيد الغالب الولي الطالب البارك الوارث المانع السالب عالم الكائن والبائن والزائر والذاهب يسبح الآخر والمال والطالب والغالب ويوحده الناقد والقامد والجامد والزائد يضرب بعدم الساجد ويسكن بفضله الظالم لا إله إلا الله حكيم العرب بديع الجليل والعجائب ترتيبي في ترتيب هذه القالب خلق نقر وعظم وعبد والرحم وجد وسار بنجم مختلف متاكب مما عند ربك نجوم بين السلف والدرائم لا إله إلا الله كريم بساط بخلقه بساط قرنه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي من مستغفر هل من تائب هل من طلب حاجة فهو له المطالب فلا رأيت الجدان قياما على الأقدام وترجاد بالدموع السواكب والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وابك من الذنوب إليه هارب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأضربوا بالمحبوب ولم يعد من القوم وهو خائف لا إله إلا الله
فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازم ورد ظنه على العشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأذل الأخفياء وأكرم الحبائب الله صل وسلم وبارك على آله اللهم صل وسلم وبارك على آله بسم الله الرحمن الرحيم أول ما نستفتح به رد حديثا ورد عن نبي كان قدره عظيما ونزل كريم قال يستثني حكيما لم يسمع عليما إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على علي يا سيدي يا رسول الله يا من له جاه عند الله إن المحسنين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله يا سيدي يا رسول الله يا من له جاه عند الله إن المحسنين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله يا سيد الرسل هدينا هيا بغار إلينا العان يا همة سادة الأعطاب ما عدني سبقي وسري يا سيد يا رسول الله يا الله عند الله إنا قد جاءوا أستغفرون الله نادي المهاجر صفي الله ذاك ابن عيسى وسكت ثم المقاتل ولي الله غسل وراء قبلة الغدات يا سيدي يا رسول الله يا من له جاه عند الله إن المحسنين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله صل وسلم وبارك على آله بسم الله الرحمن الرحيم فاهتز العرش برب الشد شارع وانت الجرش هيبة وقارا وانت الذي سماه أنوارا ودجت الملائكة
تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولن تزل فلما تنتهي أن القبور رب حق ودعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجرا حامدا كأنه البدر في تمام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sama-sama kita ikuti bacaan maulidnya junjungan kita baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkahnya kita bersolat kepada baginda Nabi, kita mendapatkan syafaat dari baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik di dunia maupun di akhirat kelak. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, zikir tahlilan, zikir maulid sudah, kita selanjutnya yang mendengarkan mutiara ilmu yang akan disampaikan oleh guru kita Kiai Nisar Jalil. Kepadanya dipersilakan dengan penuh hormat. Sallu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Alhamdulillahillazi ja'ala al-islam dina lana wa a'ajjal muslimina manzilatan bittaqwa wa as'adahum bitta'ah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadar rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tarabbi tamim bil khair. Sama-sama kita hormati Shahibul Bait Bapak Junaidi serta keluarga. Semoga senantiasa tercurah rahmat buat beliau. Juga yang mulia guru-guru kita Mukarram Al-Ustaz Abdul Somad SAG, Mukarram Al-Ustaz Haji Asep Azhari, juga yang sama-sama kita hormati Mukarram Al-Ustaz Sulaiman, segenap para asatidz yang lainnya, tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, hadirin jamaah. Semoga kita sama-sama dirahmati, dicintai dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih limpahkan nikmat, curahkan rahmat, turunkan taufik dan hidayah kepada kita semua, sehingga pada malam yang berbahagia ini, malam yang indah insyaallah penuh berkah, kita sama-sama hadir di tempat ini, di rumah saudara kita, duduk berzikir, bersolawat, membacakan ayat suci Al-Quran. Seraya kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar apa yang kita kerjakan pada malam hari ini tercatat sebagai amal soleh kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yang kelak akan mendampingi kita menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarganya, sahabatnya, dan juga kita selaku umatnya. Mudah-mudahan kita selalu istiqomah di dalam menjalankan ajaran-ajarannya, sehingga kelak kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sengaja saya ngomongnya pelan-pelan biar cepat kelar gitu. Kalau udah selesai maksudnya baru mau digeber, biarin kelar dulu dah. Bapak-bapak sambil makan, sambil ngopi, kalau ada kopinya silakan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya mantar aja. Malam hari ini kita hadir di tempat ini selain kita menunaikan kewajiban kita setiap malam Ahad untuk mengikuti taklim, dibarengi juga pada malam hari ini kegiatan haul yang kedua, yaitu atas wafatnya Bapak Muhammad Nur bin Haji Mat Amin. Senantiasa doa yang kita bacakan, mudah-mudahan beliau di alam barzakh mendapatkan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah terima amal ibadahnya, Allah maafkan kesalahannya, Allah ampuni dosa-dosanya, dan kelak kita bersama-sama dengan beliau dikumpulkan di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Bapak saudara jamaah yang dirahmati Allah, ini haul yang kedua, berarti
2 tahun yang lalu almarhum diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillahnya kita masih diberikan kesempatan hidup. Kenapa kita alhamdulillah? Berarti kita harus bisa belajar dari apa yang terjadi. Kalau almarhum sudah diwafatkan oleh Allah, ada kalimat hikmah mengatakan orang kalau sudah tiada akan menjadi cerita bagi yang masih ada. Almarhum ini pasti anak keluarganya menceritakan bagaimana langkah-langkahnya, bagaimana perjuangannya, bagaimana ibadahnya, dan bagaimana dia dalam berakhlak kehidupan sehari-harinya. Maka ketika kebaikan-kebaikannya disebut, kebaikan-kebaikannya diulang-ulang untuk diceritakan, maka ini akan menjadi bahan tambahan kebaikan pahala di depan Allah Subhanahu wa taala. Nah, buat kita juga harus bisa ambil hikmah. Apa yang sudah kita kerjakan dalam perjalanan hidup ini? Apa yang sudah kita lakukan atas perjalanan hidup yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Nah, untuk itu, agar cerita kelak ketika kita meninggal dunia menjadi cerita-cerita yang terbaik buat orang-orang yang kita tinggalkan, maka jalan hidup kita harus sesuai. Jalan hidup kita harus senantiasa ingat akan tugas pokok kita, yaitu beribadah, menyembah dan mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita harus sadar bahwa kita ini adalah makhluk bumi, nanti kembali ke bumi. Tapi kadang-kadang kita sadar kita makhluk bumi, akan kembali ke bumi, tapi lagunya selangit. Ya kan begitu, Pak. Sering saya ucapkan, kadang-kadang kita kayak orang kita yang paling ini saya. Kadang-kadang kita begitu. Baru naik derajat sedikit seakan-akan ekonomi kita meningkat langsung. Kemarin waktu jalan kaki masih mampir ke masjid. Tapi setelah dibeli motor baru, seakan-akan motor gak ada remnya lewat masjid. Itu di kampung saya begitu. Kadang-kadang kita seperti itu. Padahal apapun yang kita miliki, apapun yang kita punyai, kembali itu adalah titipan Allah Subhanahu wa taala. Nah, bagaimana sepak terjang kita nanti akan diceritakan oleh orang-orang yang kita tinggalkan. Dia mah dulu waktu masih susah rajin ke masjid. Orang-orang belum ke masjid, dia mau ada di masjid. Orang rumahnya bocor, ngungsi ke masjid. Dulu orang-orang udah pada pulang dari masjid, dia masih ada di masjid. Ibadahnya bertambah. Tapi kadang-kadang ketika ekonomi kita meningkat, kebaikan kita meningkat, kadang-kadang kita tergoda untuk mengikuti kehidupan yang menjauh dari Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita berdoa, doanya luar biasa. Doanya mantap. Ini sering doa yang kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang enggak pernah luput kalau orang baca doa selalu dibaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab.
Intinya ada 3 yang kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas doa tersebut. Minta kebaikan di dunia, kita mohon kebaikan di akhirat, dan kita berharap agar kita terhindar dari siksa nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita sadari jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau doa kita pengen diijabah, bukan hanya sekedar kita mengucapkan doa-doa, bukan hanya sekedar kita bermunajat, tapi doa yang kita ucapkan tersebut harus kita iringi dengan realisasi kehidupan kita. Bagaimana agar kita terhindar dari nerakanya Allah Subhanahu wa taala, bagaimana agar kita menjadi dapat kebaikan-kebaikan dunia dan kebaikan-kebaikan akhirat. Apa caranya? Cara mendapatkan kebaikan adalah dengan ilmu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dengan ilmu? Karena ilmu inilah yang bisa menghantarkan kita untuk paham bagaimana cara kita hidup, bagaimana kita bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kadang dikatakan adab lebih tinggi dari ilmu, bagaimana kita bisa menjadi manusia yang beradab kalau kita tidak tahu ilmu bagaimana cara kita beradab? Ya baik. Ini yang harus kita perhatikan. Kemudian bagaimana kita bisa mendapatkan ilmu kalau tidak pernah duduk di majelis-majelis ilmu? Padahal Rasul sudah sampaikan, iza marartum birriyadil jannah farta'u, jika kamu menemui, jika kamu melewati taman surga, singgahlah. Ini kan luar biasa. Seru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau kamu sedang lewat kemudian menemui taman surga, maka singgahlah. Itu lagi lewat, Pak. Tapi kalau kita datang sengaja ke taman surga, ini jauh lebih hebat lagi. Sahabat bertanya, apa majelis? Apa itu taman surga di dunia ya Rasulullah? Kata Rasul, majalisul ilmu. Majelis ilmu yang di dalamnya orang-orang duduk bersama-sama untuk memperdalam ilmu pengetahuannya. Bagaimana cara dia beribadah, bagaimana cara dia berakhlak, bagaimana cara dia menjalani hidup dan kehidupan ini. Tentu saja dengan ilmu. Cuma saya, banyak orang-orang yang beribadah di zaman sekarang, tapi tidak dibarengi dengan ilmu. Kata ulama, faqulu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Barang siapa yang melakukan ibadah, melakukan amaliyah tidak dengan ilmu, maka amaliyah tidak akan diterima dan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena memang perintahnya harus dengan ilmu. Fenomena yang terjadi pada sekarang ini, lihat saja Bapak jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang beribadah seadanya. Maaf, kadang-kadang kita berangkat kemana-mana, ya kita temui di masjid, ada orang tidak tahu batasan mana auratnya. Ini batas ilmunya sama Ustaz Sulaiman. Tapi saya hanya sedang mengingatkan bahwa ternyata banyak orang yang tidak paham bagaimana ibadahnya bisa diterima. Kalau sholat pakai celana, boleh nggak? Nggak boleh, Pak. Sholat pakai celana dulu baru sholat.
Ya. Maksud saya, berapa banyak orang-orang yang sholat tapi kaosnya naik ke atas, kemudian CD-nya kelihatan, bagaimana dengan ibadahnya? Padahal itu aurat. Ya kan? Ini bagian kecil saja, Pak, yang kadang-kadang kita kurang begitu peduli. Makanya orang-orang zaman dulu itu luar biasa memperhatikan ibadahnya. Walaupun tidak ibadah di karpet yang empuk, tidak di karpet yang mahal, tidak di masjid yang mewah. Kadang-kadang tempatnya hanya surau kecil yang biasa dengan tikar yang lapuk, tapi dia jaga auratnya dengan luar biasa. Orang zaman dulu kalau pakai sarung itu dalamnya pakai celana, Pak. Bukan pulang ngaji pengen nonton dangdut. Tapi memang dia jaga, dia khawatir, apalagi perokok. Orang kalau merokok kadang-kadang nggak sadar, kena celana, kena sarungnya, bolong. Bagaimana tuh hukumnya Ustaz Sulaiman, nanti yang jelas. Tapi kita yang begitu hati-hati, kita pakai celana panjang. Nah ini yang kadang-kadang kurang menjadi perhatian kita. Bapak jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, belum lagi bagian-bagian lainnya. Belum bagian-bagian yang memang harus benar-benar dengan ilmu pengetahuan yang kita pelajari. Nah inilah pentingnya kita duduk di majelis-majelis seperti ini. Ya, tapi sayangnya majelis-majelis ilmu sekarang sudah mulai berkurang jamaahnya, sementara majelis-majelis kopi yang ada di pinggir-pinggir jalan itu sudah mulai banyak jamaahnya. Ini menjadi renungan buat kita. Kembali ke tadi, bagaimana orang akan menceritakan kebaikan-kebaikan hidup kita kalau kita tidak pernah berbuat baik. Bahkan sampai ada orang bingung, saya mau cerita apa tentang kebaikan, sampai nyari kebaikan-kebaikannya enggak ketemu. Masya Allah, kita kalau seperti itu kira-kira termasuk golongan apa? Padahal manusia itu memang ada kebaikan-kebaikan yang dia perbuat, tapi kadang-kadang kita sampai susah nyari kebaikan. Apa sih kebaikannya ini orang? Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada haul yang dilaksanakan pada malam hari ini. Artinya mengajarkan kita, mengingatkan kita semua akan kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita menghadap Allah, apa yang kita persiapkan? Kita menghadap Allah, apa yang harus kita bawa? Sebetulnya banyak kisah yang telah saya sampaikan di majelis ini. Banyak pesan-pesan juga yang telah saya sampaikan di majelis-majelis ini. Mudah-mudahan semua bisa membawa kebaikan buat kita semua. Almarhum bisa menjadi keteladanan buat kita. Dia meninggal dunia didampingi dengan anak-anak yang soleh dan soleha, cucu yang soleh dan soleha. Tapi kembali tanyakan pada diri kita, kalau saya diwafatkan oleh Allah, sudahkah anak saya anak-anak soleh dan soleha? Kalau kita punya cucu, nanti ketika kita akan menghadap Allah ketika sakaratul maut, adakah cucu kita yang soleh dan soleha mendampingi kita? Dan setelah kita meninggalkan dunia ini, adakah mereka yang masih ingat dengan kita, mengumpulkan orang-orang soleh di tempatnya untuk mendoakan bersama-sama, menjadi kebaikan-kebaikan buat kita semua. Mudah-mudahan itu sudah kita persiapkan. Mudah-mudahan anak-anak kita bekali dengan ilmu pengetahuan, dengan ibadah-ibadah, dengan akhlak-akhlak yang baik, dan kita nanti menghadap Allah Subhanahu wa taala diiringi dengan talqin dan doa, bacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an yang disampaikan kepada kita, sehingga wafat kita
dalam keadaan tersenyum dan sukacita untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sama-sama kita dengarkan ujian ilmu yang telah disampaikan oleh guru kita Kiai Nisar Salim. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan dapat kita renungkan, dapat kita amalkan dan kehidupan kita sehari-hari. Intinya sholat nggak boleh pakai, intinya sholat nggak boleh pakai celana, batal pakai celana. Itu saja dari kita, dari kami, dan sampailah kita di penghujung acara penutup atau doa yang dipimpin oleh guru kita bersama Ustaz Muhammad Abdus Somad. Kepadanya silakan dengan penuh hormat. Sallu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang Allah, insyaallah sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yesus Muhammad almarhum Bapak Muhammad Nur bin Bapak Haji Mat Amin, yang saya hormati Bapak Rawi bin Edi Maksudnya Ustaz Jadi Masjidullah para sepuh dan sepuh, para pejabat masyarakat yang mengabdi di insyaallah tidak mengurangi rasa azim dan bagaimana ya Masjidullah yang ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk pada acara ini mari kita bermunajat, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khususnya diarukan pada hari ini Bapak Muhammad Nur bin Bapak Haji Mat Amin, mudah-mudahan beliau selama hidup di senantiasa diterima iman Islam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pun masa khilafahnya Allah jadikan almarhum radiyatan radiyah yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan almarhum perjuangan dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang mulia kuliah salih ila hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله العظيم واستغفر الله العظيم ولك الحمد يا الله ربنا يا الله. اللهم صل وسلم في الأول والآخر وتسلم وتبارك وتعالى كل سنة سيدنا رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين الناعمين الذي في نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انا نسالك بازواجك العظيم واحسان مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من اسم والفوز بالجنة. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا أديته ولا عيبا إلا سترته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة يا ولا قرض الله لنا فيها صلاة إلا قضيتها يا رحمن يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لنا بالإيمان واختم بالإسلام واختم لنا بحسن الخاتمة وخصوصا جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وخصوصا المرحوم محمد بن محمد وخصوصا المرحوم قاسم بن بابا وخصوصا
وخصوصا إلى المرحوم بابا جمال أمين بن بابا جريمة وخصوصا إلى المرحوم ابن أمين بن بابا حسن وخصوصا إلى المرحوم ابن بنت بابا سالم وخصوصا المرحوم المكتوب هذا الرسالة وخصوصا المرحوم الموفق والقاهر يسكن في هذا المجلس كلهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم مفرة من خفر النيران اللهم انزل الرحمة والمغفرة والنعمة والشفاة والدرجة لجميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ارفع لهم الدرجات وكفر لهم السيئات وطعم لهم الحسنات وادخلهم الجنة والآباء والأولياء والشهداء والأمهات يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي ادخلي جنتي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اجعلنا وأولادنا من أهل الخير من أهل البركة من أهل الصدق من أهل العلم وأهل القرآن واجعلنا وإياهم من الشر والضير إنك على كل شيء قدير ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين وصلى الله وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واعف عنا يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبكرمة الفاتحة وبمعجزة الفاتحة يا فارج الهم يا كشف الغم يا من لم يغفر ويرحم ويا دفع البلاء يا الله ويا دفع البلاء يا رحمن ويا دفع البلاء يا رحيم افعلنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah telah selesai acara kita dari awal hingga akhir. Mudah-mudahan acara kita ini mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin yang berjamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu yang ada di hadapannya silahkan dinikmati, dimakan ya Pak ya. Nanti kalau kagak habis ada pitik dimakan tikus, kalau dikasih plastik nanti bungkus saya udah ya. Nah, kalau nggak habis mah ya alhamdulillah ya. Itu saja dari saya. Mohon maaf apabila ada tutur kata yang kurang berkenan dari saya. Saya mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Saya akhiri dan Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.